فتح العلي الكبير، بيان مسائل الإيمان والرد على شبهات التكفير. Ийман хаттарш билгалдеш, такфир хьокъехь болчу цакхетамашна жоп луш аьлла яздина жайна ду хӀара шайх Аби Ӏабдиллахь Ӏадил ибн Наср ал-Ӏатаминичо. Хьовса вай, хӀун боху кхо. ضوابط تكفير المعين. Къаьсттина цхьаъ билгалваьккхина цуьнан такфир даран бакъонаш. Хьенех кафир ву аьлла хьукм тӀедоссадаран бакъонаш. ذكرنا فيما سبق, до дехьа дийцира вай, أن من أصول أهل السنة والجماعة, ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатехь болчеран баххех хилар, والتي لا خلاف بينهم فيها, цу хьокъехь церан къовсам боцуш, في مسألة التكفير, оцу такфир хаттарехь. ХӀун ду иза? АхӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатехь болчарна юкъахь къовсаме а доцуш, церан баххех дерг хӀун ду? أنهم يفرقون, цара къастош хилар, цхьатерра лоруш ца хилар, цхьана кеда чу дуьллуш ца хилар. ХӀун? بين تكفير العموم, юкъара такфир даррий, общий, эр дуй цунах, وتكفير المعين, къаьсттина цхьаъ билгалваьккхина такфир дарний юкъахь. И ши хӀума цара къастош хилар. Иза ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатехь болчеран баххех ду хьуна, цу хьокъехь церан къовсам бац хьуна боху. ХӀун ду хӀокхо дуьйцу хӀара ши хӀума? Юкъара такфир дар. Масала, Дела воцчуьнга дехар хӀун ду? Ширк ду-кх. ТӀаккха Дела воцчуьнга доьхуш верг мила ву? Мушрик ву-кх. Дика ду. ХӀара юкъара такфир дар цунах олу. ХӀинца къаьсттина такфир дар. Дела воцчуьнга дехар хӀун ду? Ширк ду-кх. Ткъа Дела воцчуьнга доьхуш верг мила ву? Мушрик ву-кх. ХӀинца и догӀу воьдуш хьенех ву. Дела воцчуьнга доьхуш ву иза. И мушрик вуй? Вац. И муха хуьлу? ХӀокхунах цецбуьйлу. Цеца кхунах вала ца веза. Цеца хьайн дин хьайна ца довзарх вала веза. Цеца хьайн Ӏакъидат хьайна ца хаарх вала веза. Амма хӀара ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатехь болчеран баххех долуш долу хӀума ду, церан цу хьокъехь къовсам а боцуш. Тахана мичара ваьлла ца хууш схьавеана хьан бу цу хьокъехь къовсам. Хьо цунах кхета а ца ло, хьо цунах цец а вуьйлу, амма кху Ӏакъидатехь болчеран, хӀара Ӏакъидат йолаелчхьана, царна юкъахь хилла бац и къовсам. Царна юкъахь цхьа а къовсаме доцург ду юкъара такфир даррий, хӀинца и юкъара вай деш долу такфир а, цхьана къаьсттина цхьана хьенехан и тӀедоссадаррий, и шиъ башхалла ши хӀума хилар. Цхьатерра хӀума и шиъ ца хилар. И ши хӀума къастадар ахӀлу сунна вал джамаӀа Ӏакъидатехь болчеран баххех дерг ду-кх, и царна юкъахь цхьа а къовсам боцуш. ХӀара къаьсттина такфир дар муха хуьлуш ду? فالمعين الذي أتى كفرا أو شركا نعني الأكبر منهما. Доккха ширк я куфралла шегара даьлла волу цхьа къаьсттина волу хьенех вуй, цуьнан иза لا يكفر, вай цуьнан такфир деш дац. حتى تثبت في حقه الشروط, цуьнан хьокъехь бехкамаш кхочуш хиллалц. وتنتفي الموانع, цуьнан и такфир дан йиш йоцуш йолу дуьхьалонаш цуьнгара дӀайовллалц. فمن الشروط, оцу бехкамех ду хьуна тӀаккха. ХӀун? العلم, хууш и хилар, девзаш, Ӏилма долуш и хилар. والبلوغ, 15-ра ваьлла и хилар. والعقل, хьекъал чохь и хилар. والقصد, и лууш цо дина а хилар, Делаца керстанал дан лууш, Делаца накъост лаца лууш. والتذكر, и ша динарг дагадогӀуш, кхеташ и хилар. ومن موانع التكفير, и такфир дан йиш йоцуш йолчу дуьхьалонех ду хьуна. ХӀун? Ал-джахлу, цуьнан ца хаар, Ӏилма ца хилар, джахӀлал хилар, вас-сигӀару, жима хилар, 15-ра ваьлла воцуш, вал-джунуну, Ӏовдал хилар, вал-хатӀау, гӀалат ваьлла цуьнгара и даьлла хилар, ван-нисьяну, вицвелла цуьнгара и даьлла хилар, вал-икраху, нуьцкъала цхьамма цуьнга и дайтина хилар, ват-таъвилу, Ӏилма-м ду цуьнгахь, амма таъвилаца, хӀокху аятехь луург, кху хьадисо дуьйцург хӀара ду, кхин ду аьлла, таъвилаца, харц кхетам тӀебахана ойла, иштта цо и дина хилар, хӀорш цуьнан дуьхьалонаш ю хьуна, хӀорш цуьнан бехкамаш ду хьуна. ХӀара бехкамаш цуьнан кхочуш хилла а дацахь, и шегара ширк даьлла волу, къастийна волу хьенех вуй, цуьнгахь хӀара бехкамаш цкъа кхочуш хиллалц, хӀара дуьхьалонаш цуьнгара дӀайовллалца деш дац хьуна и такфир боху. Вай олу, хӀоккхахь кхо дуьйцург. Ширк динарг мушрик ву. Дела воцчуьнга дехар ширк ду, ткъа Дела воцчуьнга доьхуш верг мушрик ву. ХӀинца и доху хьенех, и ву Дела воцчуьнга доьхуш. ХӀинца и мушрик вуй аьлча, тӀаккха вай хӀара бехкамаш цкъа кхочуш хуьлий хьовса цуьнгахь. Юха хӀара дуьхьалонаш цуьнгара дӀайовллий хьовса. ТӀаккха а бен деш дац хьуна и такфир къаьстина волчу хьенехан, боху цо. فلا يصح التسرع في تكفير المعين. ТӀаккха къаьстина волу цхьана хьенехан и такфир дарехь сихвала мегаш дац хьуна, йиш яц хьуна, нийса дац хьуна иза. حتى تستيقن قيام الحجة عليه, цуьнан хьуджат дӀахӀоьттина хилар билггал, и билгалдаллалц. وانتفاء العذر, цуьнгара бехказло дӀаяьлла хилар билггала, иза цкъа билгалдаллалц. Бакъо яц хьуна хьенех къаста а вина, цуьнан и такфир дан, боху шайх Аби Ӏабдиллахь Ӏадил ибн Наср ал-Ӏатамичо. Кху къамелехь цо билгалдоккху вайна хьуджат хӀоттийна а бен такфир дан йиш ца хилар. Кхин а билгалдоккху цо ца хаарна бехказло хилар. Кхин а билгалдоккху цо юкъара такфир даррий, къаьстина такфир даррий бес-бесара ши хӀума хилар. Вуьшта аьлча, ширк динарг мушрик ву аларрий, юха и ширк дина волу доху хьенехан и мушрик аларрий бес-бесара и ши хӀума хилар. Иза а билгалдоккху цо. ТӀаккха хаттар кхолло-кх вай юха а. Ва нах, хӀара шайх Аби Ӏабдиллахь Ӏадил ибн Наср ал-Ӏатамини хӀара а ву техьа мурджиит олий?